السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Qa ṭariq-inu rxu ɛad ad ayi-d-iraɣa. Inna-yi a yemma, igga-yi ijj n vidyu. Mara iwdan ad ayi-sren. Qa zeg wami ḍfaɣ ccnam-nni. Inna-yi a yemma, arẓin-ayi tiɣezdisa. Tiɣezdisa-nnes, inna-yi arẓent. Inna-yi itas-d ɣari uḍbib iticc-ayi pastiyat. Inna-yi ad xzar a yemma lḥuquq n linsan. Ad xzar d iwdan di ǧǧa ṛṛeḥmet. Ṭariq-inu qa yeqqar di sḥab timezgidawin, mani tuɣa ijemmeɛ. Mani tuɣa ijemmeɛ tmenyat, inna ma mi xafi tesqam. Inna uma qa yawm lqiyama a kum-ḥasbeɣ, a kenniw-ḥasbeɣ. Inna ma mi xafi tesqam. Yessnem illa Ṭariq wa iggi ca, wa itegg ca. Rxu qa zeg wami ḍfaɣ ccnam-nni, aqa-t g ijj n lḥebs nneɣni, abeɛda di Spanya, tiɣezdisa-nnes arẓent, nxezzar lḥen mamec ɣa negg, ɣas aḥen yeḍbiben, bla ɣa nini waǧeb uxuf ur ten-mxzen. Iwa sidi-inu, uca qa teggeɣ-d vidyu-ya, iraɣ-ayi-d rxu ɛaca uzin saɛat, iraɣ-ayi-d ɣa 7. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. Ya Ṛebbi ad tfarjed in ca Llah, aqa teggeɣ-d vidyu-ya x ṭariq-inu. Iraɣ-ayi-d. Inna-yi in-asen i sḥab timezgidawin, tuɣa d ijemmeɛ tmenyat, tuɣa d ideyyeɛ lweqt-nnes meskin, tuɣa yekkar itazzer. Ha qa yazɣ-d di lweqt-a abeɛda, qa tessnem mara kulci. Wa tessiwlem, wa hennim ijj n wawal, wa hennim lḥuquq n linsan, wa hennim tanita, wa ida tuɣa ma tuɣa msrem. Wa tǧibu-d ca n lḥajet ammu ɣa nini d aṛumi niɣ d uday. Ay xs ad aneɣ-tili ɣa ṛṛeḥmet g wurawen-nneɣ, ijjen a nḥibb wenneɣni, a nḥibb imeslemen g wanjar-aneɣ. Qa lislam qa yus-d i kulci, waǧi yus-d g uzummi waha niɣ d ṣṣala niɣ. Yus-d ad aneɣ-tili ɣa ṛṛeḥmet, a nɛawen ijj wenneɣni, a nɛawen aytmatneɣ, a nɛawen yessetmatneɣ, a nɛawen. Ṭariq-inu tuɣa yetɛawan iwdan. Mara ikca ijjen zeg imeddukar-nnes, zeg inna yessen, ixleq-as wammu, idi yegga sbaɣa, idi yetqemmar ɣas yetraḥ mani ma yeǧǧa. Sebḥan Llah lɛaḍim, mec yessnen ṭariq-inu, mec i t-yessegmen, Sidi Ṛebbi d ameqqran. Ṛebbi iḥkem di lmulk-nnes. Qa ssawaleɣ wa heggiɣ as ṛṛay. Tawat ma ɣa qqimeɣ ur s-teggeɣ ṛṛay i ṭariq-inu. Ini a yemma gg vidyu, nniɣ-as a mmi qa zummeɣ ad ggeɣ in ca Llah. Ad ggeɣ vidyu, qa jdid wa texḍa dinni. Iwa sidi-inu, لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. Cekkaɣ kenniw mara, ḥuma ad tessnem min itewqiɛen i aytmatneɣ imselmen. Wa ɣas tiḥen bu yeḍbiben, ttɣaggen fuṭu, ad xzaren min da isammu, ticna-s pastiyat, itɛeddab, waki d iɣezdisa inna-yi a yemma arẓent. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. Wa, inna-yi ṭariq-inu lḥuquq n linsan, qa tiri mara d grupp, tiri diha, waxa nec wa ssineɣ, netta da yi-d-yesfehmen. Awel mara nec ssiwleɣ x YouTube ma x Facebook. لا حول ولا قوة إلا بالله, tsaynu. Ami mezdeq dinni, nec mezdeqeɣ da ktar. Iwa di ǧǧa ṛṛeḥmet. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. Haqa tarwa-nnes, Muḥemmed-nnes d Yusef. لا حول ولا قوة إلا بالله, qa-yen mliḥ, lḥemdulillah, necca neswa. Netta qa yetɛeddeb di lḥebs, tiɣezdisa-nnes arẓent, wa yeggi walu, wa yeggi ca, lmeḥkama-nnes walu, negga ijj n lmuḥami yesbedd-it, qa negga wenneɣni ɛawed qedda wa qedda n tmenyat, ur Sidi Ṛebbi i d aneɣ ɣa iɣaten. يا مغيث، ɣat ṭariq-inu ya Ṛebbi lɛalamin, ya Ṛeḥman, ya Ṛaḥim, ya ذا الجلال والإكرام. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم.